Pamiarsa, pikobet luu ring Buleleng sampun sayan becik karerehang pamargi. Duaning asapunika kantun kaapingang oknum sane nenten urati ring sajeroning ngelola luuipun. Punika mawinan Kadis DLH Buleleng nyarengang kramane antuk sinarengan ngelola luu berbasis sumber. Makudang-kudang pangupaya kamargiang Pemerintah Kabupaten Buleleng ring sajeroning nampenin pikobet luu organik miwah anorganik ring tengahing kramane. Sakewanten, nguningayang indik jimbar kabupaten, majanten muatang panyarengan krama, mangdane nangiang rasa eling, saha sida becik ngelola luuipun. Kadis DLH Buleleng Putra Aryana maosang, ring sajeroning OPD ngelola luuipun kantos ngwentenin teba modern, rumasuk ring pedesanan, pamekas ring sekolah, taler ngaryanin lomba pengelolaan luu. Paiketan dane ngaptiang krama sida nangiang rasa eling ring kawentenan luuipun, mawinan pikobet luu puniki nenten wantah dados amongan DLH Buleleng, nanging samian baga kramane, ngeninin indik pangangkutan luu olih tenaga DLH Buleleng. Paiketan dane maosang, nyabran rahina Soma kantos Sukra pacang ngangkut luu organik, raris ring rahina Saniscara pacang ngangkut luu anorganik, tur Minggu wantah luu residu sane pacang langsung kakirim ka TPA Bengkala. Nglintangin jadwal inucap, kaaptiang kawentenan luu ring TPA Bengkala nenten nglangkungin kapasitasnyane. Yasari Yuli, Bali TV.